Y desde e aña aki a habri NV Elmar cu a inicia un trayecto di inversion grandi na red di distribucion di coriente. No solamente na ekipo grandi, sino tambe na reemplasando tur meter di coriente di cas den forma di smart meters. Esaki ta trece un cantidad di ventaha tambe pa e consumidor como pa NV Elmar mes. Elmar a cera eigenlijk aña pasa un financiamento pa asina ehecuta nos proyectonan. Sigur dos proyecto importante pa nos como Elmar, pero tambe Aruba. Un di nan ehecucion di LED. Nos ta reemplasando 9.000 lampi rond Aruba existente y nos ta expandiendo awor tambe cu 3.000. En total, just 2.000 LED, un tecnologia toch basta moderno, pero tambe un sistema di comunicacion cu nos por comunica cu e lampinan, anto wak nan estado, si nan ta funcionando optimalmente y of si nan ta paga. Un otro proyecto cu tambe a financia ta e relocacion di kabel, hala kabel pa por acomoda e Green Corridor cu ta bini. Nos ta contento di con nos ta bayendo, sigur riba e proyectonan mas grandi aki. Menciona tambe otro proyectonan normal comun y coriente cu ta pa nos, e reemplazamento di nos meter, smart meter. 2013 NV Elmar a inicia un proyecto piloto cu ta encera un red di comunicacion di smart meter y tambe smart meter. E red di comunicacion ta stabil y tambe e smart meter cu awor instala ta responde adecuadamente y tambe smart meter cu ta actual ongeveer 6.000 smart meter rond di Aruba. Beneficio di smart meter ta cu nos por haya e meterstand via wireless na nos oficina y tambe si tin cualkier problema cu e red di Elmar, nos haya alarma inmediatamente for di meter y asina nos departamento di operacion por actua riba e incidente y duna coriente back mas pronto posibel. Y moviendo asina den direccion inovativo cu Elmar ta bayendo pa asina pone un stempel den Caribe cu nos ta apoya direccion sigur inovativo y tambe sostenibel.